wedi cael ei eni ar y 25 o Rhagfyr, a dyna pan dyn ni dathlu Nadolig oherwydd fo. Dwi'n gwybod. Sa'n siŵr. Sa'n rili gwybod. Barn fi ydy bod mae Iesu yn mab Duw a Mari, dwi'n meddwl. Mary di enw e. Ac mae'n fo'n helpu pobl hefyd fel ei tad. Wel, mae rhain pobl yn dweud mab Duw iddo fo'n dwi'n siŵr iawn. Mae Iesu yn dyn roedd yn byw llawer o blynyddoedd ago. Ond roedd e'n just dyn. Falle bod na rhywun o'r enw Iesu fel hir yn ôl, ond dwi'n meddwl bod o'n mab Duw. Dwi'n meddwl na Iesu ydy arweinydd y Cristnogion. Iesu yw mab Duw, a roedd e wedi helpu pobl yn yr Testament Newydd i atgyfodi nhw a helpu nhw gyda problemau bywyd. Iesu yw mab Duw. Mab Duw. Iesu ydy mab Duw a wnaeth o cael ei yrru'r byd i helpu'r bobl. Rwy'n credu mae Iesu yn arwr oherwydd mae wedi marw drosto ni i helpu ni gallu byw a cael bywyd hapus. Iesu yw'r person dathu'r byd ma sef mab Duw, a mae fe wedi marw'r groes i cymryd pechodau ni, achos ni'n gwneud mistakes silly bob dydd. Fel mae Iesu yw mab Duw a bod e'n Duw na gyd fel wedi dod lawr i'r ddaear fel dyn a bod e'n wedi dod i achub ni. Fi'n credu bod Iesu yw plentyn Duw.